Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ke parlo nilip blog asa hempen kachekoi not adolong kedam tang ningkan ko anpen ni dolong kawe nilip arat kedam ke bang kisung chetong nanglo hospital kedam je phan anta kasik sak thepi kan lo monta nona sarkar pen dolong nang ki kimpia pot rar tumpen kachoro pajirpom Tower me lapen langle avete kang tingku kalong ripule lakha pondet setacho lason si kedam tang anta sarkar nang chelar bom ason si ASDC penta sarkar chari chalon lo lapen congress aita ningkan ko anne nang chari lo bonta ni libarat lapen inglong arat kedam ke banga ke joyban long pon pedara son si thek pon long lason si non ke do bom BJP a sarkar jokta ningkan plia nang chari pleng epen nilip arat lapen inglong arat kedam ke bang kisung binong pu mathasi ki thir mo chot ingchin sangti cement arlong mate RCC adolong ki kim japhan abar sai nangki pipona pot non ke dobama sarkar tim karbiang long ke japon karbiang autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bey MLA Dr. Numol Momin lapen nilip MSC Pobitra Rongpia phan nilip arat ahin pen kachoro mate kurwang thu pajir pondo lapuson ke paphi hup along rikang ting ko karat phan ke pathe ang ponapot kachoro alam the jaipon Choki hola pension jit kro karbiang long line